Hello Karbi Anglong, welcome back to my YouTube channel. Kechengsi kadokave Karbi Anglong arat do-an aphanta neli ahin pen ningkan sap kardom nangpajir-iklo, kardom. Pini labangso video along nanglitum langpon-ik longji lake Ding-e Pictures present ahin pen non Karbi Lun Amarjan Kimi klangpon-ikji do. Lasi labangso video along ilitum labangso video aphuthak chethanpon-ik sinang. Tangte pini video pangchengpon-iklonang. I can fly. Ding-e Pictures present ahin pen kasonseponji non Karbi Lun Amarjan Kimi amen lake Sami Nangjoine. Sami nangjoine, si voleng neke, kai amat ning nangpa-oi nangne. Sami nangta matha pame. Labangso Lun Amarjan along cheparjanponji abangphu abangphi atum aphan ilitum thekpon-ik longji lake Nongnam Chethanglong Karbi Lun Amarjan along cheparjan thek abangphi akehaipi Bhagawati Tissopi lapen ke akehai Dilip Terang. Labangso alunjir kelun alunsepo amen lake Nongnam Chethanglong Karbi alunjir kelun theknei ase kejumenei alunsepo, lunsepo Mandeiso Rongphar. Labangso alunjir music director abangphu lake Nongnam Chethanglong music director abangphu akehai Omit Rongpi, alangli lake Nongklar Studio pen. Director of photography abangphu lake akehai Sarmon Terang, makeup artist abangphu lake akehai Chingbai Rongpi, labangso Lun Amarjan producer abangphu lake Elvinson, production manager abangphu lake Rakesh Killing. Labangso Lun Amarjan nonsi cheparjanpon-iklang. Ilitum kadokave sitame prapjin pen labangso Lun Amarjan Ding-e Pictures present YouTube channel along langpon-ik longdap prangpo. Lasi nanglitum labangso channel along humripon-ik-elang pulote humripon-ik tame. Video lang-ik mesen pulote video aphan like chipira, video aphanta share pon-ikra, lapuson thakthak a-video kelangpon-ik longvirji aphan nelitum channel aphan kanghon pen subscribe ponpo pusi ningje thelo. Tangte pini a-video ke pon-ik avelo. Kardom.